namukela kambe ka Master Xitsonga analyst channel of course namuntlha vuya mani mi jibida katabela men of war loyi nga ta hi khe n'wi vele vele na Benny Mayengani the president and also Suku. So previously mi nga mi swonini vele vele hi endle video ya hala men of war ka nyika ti-points ta yena leti ku hi side ra na ni twini ku hayi a ti nga ri valid mara hi tlhavi hi yin'wana video le ka leyi a nga vi yona a ta ku basiseni so hi ta hi khe hi twa vele vele ku ri ka the follow up video swi swi endlisa ku yini because ku hi side ra ni i ta a vuya ku basiseni swi va swi ri clear so hi ta hi khe hi twa ku point yi yimise ku yini and stuff like that a hi pfuleni hi twa vele vele. So video leyi ni nga yi teka na ri mnyameni ni kha ni kombisa ku Benny u nyamise n'wana wa vanhu swi nyamisa vanhu ku vota Suku a ni tiyisini ene lava ku swi ndlala kahle sweswi swi ta twisisa ntsena hi vanhu vo tlhariha loko ra u tlharihangi a wu nge swi twisisi swilo leswi ni lava ku swi vulavulela. Yes mina Benny a ni nkoti a ni pretend a ni nkoti loko xilo xi nga ri swona na vula ene loko xilo ni nga xi koti a ni ngheneleli ka xona. Number one mara mina for movie ta mi to contradict video yo sungula mara i ri Benny Mayengani a nga n'wi koti ende xilo loko a nga xi koti a nga ngheneleli ka xona so hi sweswi already i ri ku ngheneleli ka Benny Mayengani mara i ri a nga n'wi koti kumbe yo bayiza mavekele marito I don't know a hi ri vele down section a hi twini a ni pretend a ni nkoti loko xilo xi nga ri swona na vula ene loko xilo ni nga xi koti a ni ngheneleli ka xona. mi swi twini hayi a ri Number one Benny Nkambi is an artist ka site ra vunanga ka site ra vuntlambi bya ye Benny i na ti-beef u na ti-beef na ti-artist to karhi u na ti-beef Benny so loko a promota Suku ku ri ku wa swi tiva ku yena u na ti-beef a kha kombela ku vanhu va fanekele va vota Suku obvious vanhu lava a nga na ti-beef na vona vaseketeri va vanhu lava nga na ti-beef na vona a va nge support swilo leswiya u promote ngopfu Suku i pushe ngopfu for Suku a rivala mhaka yaleyo ya ti-beef ku yi ta fika vanhu lava a nga na ti-beef na vona kumbe vaseketeri va vanhu lava nga na ti-beef na vona a va nge vote yi n'wi pina a nga yi vonangi mhaka leyo. Number two hayi hi khe hi teka yelo sungula ya ti-beef liya loko mo tsundzuka vheni ka previous video mi fike ni kombisa loko kahlekahle ti-politics or swilo swa ti-vote sweswi na music a swi fambisani helo for example laha hi languteni Benny Mayengani i na a very very huge fan base but even his own fans a va votanga and overall loko ku ri himpela a va votela yona a hi nga kuma ti-votes to tala ngopfu ku vulela ntiyiso a va votetelanga his following is too huge so mina a ni voni swi va kha swi fambisana at all personally music and politics a ni voni swi kha swi fambisana at all va wena mhaka leyiwa and at the same time loko hi khe hi havula laha yo ya le mina ku fanga ka yona laha a ku voteliwa Nsuku a nga voteliwa Benny Mayengani so why do ti-artist ta a ti vulaka sweswi ni nge vuli video ka nge za vula video why do ti-artist ta a ti vulaka na tona ti nga phushangi hi sayiti ra tona and why na nkarhi walowa loko swi ho sungula a nga endlangi video a kombisa ku ti-artist hinkwato a ti phusha hi ku phela a hi hinkwato ti-artist leti kha ti phusha and a swi nga bohi it's very very important this a swi nga bohi but tona ti-artist leti why ti nga phushangi loko ri sweswo and why na mina a nga endlangi video a kombisa ku why nga support Nsuku tanihileswi mi swi vona ku support a yi ri lomu ti-artist story ta ku hlaya ni ta ti-trend a ti nga ri ku posteni or ku phusha ku lantisi ta ku hlaya swinene and a swi bohi ma vona mhaka leyiwa so Benny Mayengani a phusha hi sayiti ra ye a phusha ku hi sayiti ra ti-fans ta ye so why tona ti-artist ta ti vulaka mina foni na to ti nga phushangi ku hi sayiti ra ti-fans ta tona mayikuma yena mhaka leyi loko ri sweswo ku votiwa swi ya mahlweni a ku nga ta va na effect ya nchumu beef a yi nga ta nghenelela helo so mina ku hi sayiti ra mina ku vulela ntiyiso mina ni twini ku i nghenisa swilo leswi a swi nga zi swi nghena la personally lero swo ku man of fike endle video khale
I kombisa ku why na to ti nga ri ku pusheni ku Benny Mayengani i le ku pusheni towards his fans, why na to ti a befanaka na to ti vulaku already a yi tiva ku i vula yini mara sweswi ni nge vuli the name just for peace sake. Number 2, Benny is a politician. Unaba is the president of the organization, ya AADP. So, uribale mhaka yin'wanyana again, and I don't know kuri eva mani lava va advise ka Benny. I don't know who's the advisor ya Benny, because the guy is lost. The guy just use fame and say whatever he likes, and then anganangotisi the boundaries. Benny is a politician. Ingevi a politician. They're not political party. President of the organization. Logo ku nominate we tribe muntu munhu ka tribe ya we ezimtsonga kumbe ezimzulu. U promota kumbe I selecta ku kumbe u byela vanhu ku va vota munhu wa tribe ya kan'we. That is discrimination. It's a politic, and as a politician Benny fanekele kuri is discrimination. That's discrimination ka rixaka tin'wanyana. That means he cares only ka rixaka ra Vatsonga Machangana kumbe ka munhu wa ka vona. Okay, hayi le point yi le ku twaleni loko ni kha ni yingisela point yi le ku twaleni swinene. However se ni twile ku se swi na vupolitiki ngopfu hi menof se i swi yisa ngopfu ka vupolitiki ngopfu. A sweswi mhani ni tiva hi kha hi vulela hi ngopfu hi ti-votes ta nsuku, mara se ni vona ku se swi shifta ngopfu swi hala ka ti-politics. So mhani ni twile ku hi ta hi kha hi vulela ngopfu hi sayiti ra nsuku sweswiwa na ti-votes tetiya. Ya mara ka point ya leyo loko la ya twala hi sayiti ra ti-politics, yes swi na a level ya swi na a level of risk in a way yo van'wana swi nga fika swi va khumba laha va nga ha tsaki hi swona hikuva yena a support ngopfu hala ka Vatsonga. So I agree with that point, but at the same time ku ya hi side leri hi nga ka role leriwa a swi ri karhi swi hi phusha positively na hala ka Vatsonga hala lero loko ri a hi lowu wina vhele menof vhele a nga ta vula nchumu hi swona mintunga ti-references ta hi kha hi ti yisa mahlweni. So yes, point yona ku hi side ra tipolitiki guys. Yeah, it's accurate, it's correct. It's correct ku hi side ra tipolitiki, but ku hi side ra support hala ka Vatsonga hala a nga incorrect. Hi ku loko ri a nga ri ku pusheni vanhu vo fana na Benny Mayengani ngopfu tanihileswi mi swi vona ku ti-artist ta ku hlaya ti nga ri ku pusheni a swi ta swi ndlise kwini, a ku ta kha ku tlhe ku blame vo Benny Mayengani hi vo Man of War na tin'wana ta ti-fans vhele. So since sweswi a va kha a pusha hi rixaka ra hina a hi fikeni hi ve hi kha hi focus kwala ku right swa ku i pushini ku vanhu va kota ku vhota ka rixaka ra hina. And again guys, I'm telling you, ni mi byeli no tshama la, if Benny Mayengani at the same time a nga postangi a kha a pusha la Man of War a ku ta ku ri munhu wo sungulo la kha a kombisa ku ya Benny Mayengani a nga kondleteli vun'we i tsandzeke no vula na ku mi vhotela nsuku. At the same time either way Man of War a ta va correct. Yi wrong, this thing yi wrong. Munhu a fana Benny a fanekele a nga zangi a nghenelerile. So okay, vaseketeri va vunanga bya Xitsonga va ye va langutisa mhaka leyi. Okay, Benny i le ku pusheni, i pusha nsuku, yes, with some artists there and there, mara other big artists leyi tiye a befanaka na tona kumbe leyi a befanaka na yona a yi zangi yi promotini. Ma twisisa? Because loko a yi loyi ya ringeta ku ya promote a ku se ku ta va na clutch, a ku ta va na problem. A mi ta n'wi twa Benny a ku ya wona ni dlidlimbeta yini ma twisisa sweswo taniya swa Benny. Se a ku ta va na clash. So vanhu va ku tlhariha va ku fana na Mr Post va Kasongo volo va pfala no. We vhete hi pfala kwala Mr Post a ni zangi ku va ri la ku n'wi katsa ka swilo leswi because mina ku hi perspective ya mina munhu o ti chuzela. So I'm sorry guys ku va ni katsa Mr Post ka this section. Okay, Mr Post hi ku vona ka mina na yena side rena a fanekele a pushini ku kota ku votiwa, right? But a swi nga bohi swi kahle na sweswo hi kha hi swi twisisa a fika a va a pushini a ni twisisa i hlaya vito na yena a fika a va pushini na hi side ra yena lero beef hi ndlela yin'wana ya music a yi nga ta zi yi affecta nchumu and a yi nga ta affecta nchumu vhele a swi fambisana na the votes.
ma vona beni ma nga a va kha phusha hi sayiti ra defense ta yena lero swa ku na Mr Boss loko ri mpela ku hi man of war fambisana beef a va fika va kha phusha hi sayiti ra yena lero man of war khale before ku va na ti-results a fika a vuli khale ku ya Mr Boss na a push hi sayiti ra yena a phusha so towards defense ta yena ma vona manga so now i le ku justifyeni point ma yito already i le ku justifyeni ku hehe a ku ta ku endleka leswi na leswi i swi tivisa ku yini yena i swi tivisa ku yini ku a ku ta kha ku phushiwa munhu wun'we ku ta kha ku phushiwa xi hi xin'we so i tlhela va a justifying at the same time i le ku justifying already tanihileswi mi swi twaka lero vhele a ni i ku kombiseni ku zata beni mayingani yena swi ha swi tiva vhele i le ka sayiti ra Mr Boss ku hi sayiti laha i va a teki sayiti so hinkwato artist leti ti bifanaku na beni mayingani na to swa ku a fike ti phushini hi sayiti ra to ti phusha towards Zuku ti phusha hi sayiti ra defense ta to loko ri mpela man of war i twa point ya yi ri valid la leyi ni nga ku hi kaneteni mina so a nga endlangi sweswo so man of war a lo yimela ntsena ku suka a feyila vhele tanihileswi mi swi vona ku eyi vanhu vo fana vo wena uyande a va ri huge threat to us mi nga mi swi voneni vhele ku hi ti-votes ya a ri threat yikulukumba ngopfu because a tshama a ri henhla ka hina loko kha ku votiwa sweswiya mi nga mi swi vonini so hi yena loyi a ni n'wi voni ku heyi hi nga sala na yena ya ku nga na some chance yo a nga hi ba hi leswi a ni voni swo ma hi vona mhaka leyiwa so i miyerise sweswiya until ze swi feyile so ya ni ngo tlhela ni tla i reference vhele hi sayiti ra vana ka munghana lo lenara loko se beni mayingani vhele a lwerini risimu ra lembe ri ze ri humelela la nga vuya ku tsema maseve wa ndzumba I mean lowa Mlanjwa man of war a nga vulangi nchumu I've been observing him a nga vulangi nchumu hi success liya a nga vulangi hi nchumu because ende swilo leswi sapotaka hina vatsonga swi hisa ku henhla a nga vulangi nchumu loko beni mayingani a endla leswiya even then tlhela observer laha ku na luwa ve Rosa mi nga mi swi voneni hayi beni mayingani ve na huge influence swinene ka risimu lera Rosa leriya yeah ku tika ngopfu misaveni and stuff like that even a huge influence a loko a ri phusha ka on his account even then ri blowa even then Rose n'wi vona se a kha a humelela swi ku tlitli na ku a nga vuli nchumu what I'm trying to say ku man of war i yimela ku va ku ri na xa negative xo karhi lexi fambisanaka na beni mayingani in order for him to speak a nge n'wi congratulate ka leswin'wana i khale khi hi swi vona wihi ku vonini man of war we saw you sometimes guys you need ku ri loko munhu a endla xa wrong loko ku ri ku ma n'wi rhandza mu advice ku munhu a nga lahleki beni a fanekele a nga nghenelelanga ka swa nsuku na katsongo a fanekele a nga nghenelelanga ku ri a ri fanekele a miyerini ma swi twisisa xo sungula loko a kombela ku vanhu a va vhoti nsuku ku ri ku ye u tsandze hi tivhoti a kaya ene ku ri i swi vone kahle ku vanhu lava va n'wi sapotaka ye they don't even reach million ku ri na tivhoti ta million a ti fikanga ku kombisa ku ri mani twisanya leswi nga ku swi vuleni nhlayo ya beni ntsene ku va nghenele ka nsuku yi endle ku nsuku a nga kumi nhlayo ya kahle ya tivhoti leti a fanele ti kumile kambe o ka nga zangi a ve number 1 mara ni vula ku nhlayo yi ta va yi tlakukile from vaseketeri va beni vaseketeri va Mr Boss kumbe vaseketeri va ya rixaka ra hina vatsonga a va ta va seketele hi xitalo se point ya man of war yo jikajika ndhawu yi vula ntiyiso yi jikajika ndhawu hinkwala man of war loko a va nga ri ku phusheni swi fike swi endlisa kwini tatisi leti nga ta tinxaka leti nga a ti ri ku phusheni kokwana na ku mention mavito ya vona but a ti ri ku phusheni ka tinxaka letin'wana va mi kha mi swi vona va kha va phusha swinene va phusha isayidi ra vona and hala vhele mo swo leti artist va ti dume ku tlula ta hina ti va ti ri henhla ngopfu ku ya ti-level ta vona obviously se va kha va phusha hi sayidi ra vona so loko ku nga phushi ku endla ka hina mani a ni twe na ku ka video leyi wa man of war i ta fika kombisa ku loko a vo phusha mani na vo Mr Boss maybe nhla a yi ta ye so loko hi leswi beni mayingani a yi miyerile a ka voni nchumu ivi ti-votes ti fika ti endlisa sweswiya a ta nga ri ku blame wini loko beni mayingani i titwa hina yena i ti endla hina yena alo so a swi ri crucial ku vanhu vo fana vo beni mayinga va kha va endla leswiya ku kha ku phushiwa na yena Mr Boss loko na yena a fika a endleni hi sayidi ra yena unfortunately mashoku i xi fika va yiva ku sweswi i nghenisa Mr Boss la so I'm sorry guys a ni nga lavi ku va Mr Boss a va kha katsakatsiwe ka swona hi ku mani tshama ni n'wi blame mina a ni voni i xiya swona so ni twi na ku yadla swi nga video leyi ni ta vheta ni yi yingisela loko swi katsa Mr Boss a ni ha leswi swona because I don't want to blame Mr Boss ka swilo leswi hi ku a swi nga bohi ku a phusha hi ku munhu i na choice
ma yi twisisa mhaka leyi tanihileswi ni nga vula hala masungulweni ku a ni nga lava ku blame Mr Phoso, I'm sorry, se munhu loyi a swi nga ku swi endleni hi yena man of war. So hi ta yi twa section ya yena la loko swi nga ha fambisana na swona hi ta hetelelwa leswo. You guys most teka easy go leriya ri zonda Benny. Yes, me Benny zonda at Ghana, I don't pretend. Se mara hi fike hi yingisela njhani mara man of war swi va swi wrong, like swi va swi nga basanga loko vheti kombisa ku i zonda munhu because i ta vona everything swi va swi wrong ku fana na section leyi ni yingiseleni leyi a nga wrong still. Ni nga swi vuyelerisa ku tala, a ni koti mara ka mongo wa mhaka hi lowu ni nga ku wu vuleni. Benny i nkambi ene vunanga bya Benny guys byi ba hi maZulu, byi ba hi maVenda, byi ba hi maPedi, byi ba hi maXhosa, byi boha hi maNdebele. Se loko Benny a yima a ku vothani wa ka hina ku ri ku laya Nsuku a nga nominatiwanga a ri yexe, i nominatiwa na tinxaka tin'wanyana, swi vula yini sweswo hi side ra music? Se hi tlhela ka music swi vula yini hi side ra music? It doesn't care about other supporters ta ti-tribes tin'wana, ma swi vona? Swi point a yi ri different from leya tipolotiki leyi nga yi adiresa already. Man of war a mi chekini ku na ti-artist letin'wana ta hala a ti sapota vanhu va to, na ta vaZulu a ti sapota vanhu va to, a no katsakatsa ngopfu mavito laha a swi necessary. Hey, a ti va kha ti katsa ti sapota vanhu va to. Just Google and check, you'll see na DJ ta sayiti ra ku hala a ti sapota vanhu va to. Ende na hina Vatsonga ha yingisela ku yingisela ti-tribe hinkwato music wa vona ku va ri henhla ngopfu, so yeleyo a hi valid point sweswo. Va ha to streama music wa Benny Mayengani wa ha to streamiwa, even album ya this year yi ta streamiwa hi tinxaka hinkwato, ya ha to streamiwa as long album yi swi ku yi va kahle vanhu va ta stream. Swi ngo fambisana helo no i mhaka ku a kha a phusha Nsuku no swi nge fambisana helo. Music wu different from the politics, ni tshama ni kha ni swi vula sweswo. So ka ti-politics yes tanihileswi ni nga vula ku I agree ku swi nga va na an impact loko ri van'wana a swi va khomangi kahle, I agree in that section, but the side ra music hi nga swi connect. I kha ni tshama kha ni swi vula swilo leswi ni ku hi nga connect music na ti-politics. Sisi loko tate ngo tipolitiki man of war a mi ri awe ku na swilo swi ya mati mara hey a mi ri awe ni sure ku is aware of it. Hi vheta hi ya ka politiki ya yena leyi hi khale kha hi katsa swi ni ngheni ni ze ni swi hleketa ku phela man of war na yo man of war yi ve yi joina MK. A hi problem but ku hi munhu loyi a ngo yini kondletela vun'we swi ke swi hi hlamarisa nyana ku va a ya ka MK a nga yanga ka political party ya Vatsonga ku ti tele ngopfu, ti tele ti-party ta Vatsonga mara mhaka leyi. So swi ni hlamarise nyana ku kombisa ku na hina hi se hetelela ka sweswo swi vulaka swa tipolotiki hi se hypocrite. U va kha a lava vudyelwa i nge a ya ka ya Vatsonga. So a hi endleni ka that section hi twa tin'wana ti-sections here. So vanhu vo tlhariha va lo vheta va pfala nomo lowu va pfula miehleketo va ku hayi voni ndlala ya mina ntukulu wa Jehovha na Satan hwi no maka swona. Na hina van'wanyana hi ve ku hwi na vatukulu va Mzamani wa Sikhwinyana ve pfala nomo leyi no maka swona. A ni n'wi na mali timali a ni yingisela ni vheta a hi famba around the same point. Na hi man of war tanihileswi mi swi twa ku i ri ya huma. So swi vanhu lava yena a bifa na vona va ri ku pusheni hikuva a yena vhele i zonda Benny Mayengani at the moment i va kha bifa Benny Mayengani a ri ku pusheni. Se why yena man of war a nga pushangi ku hi side ra yena ku ya hi ti-fans ta yena i point leri a ni kha ni hi vula yaleyo. Why yena a nga pushangi hi side ra yena ti-fans ta yena ku votanga i ri yo mila ku hwi a swi tshikisa sweswiya then Nsuku a fika ka number 3 se wa ha nghenelela yini at the same time wa swi ri wa ha nghena underline ku ri himpela leyi a nga ri na mhaka na swona. Ma yi vona mhaka leyi yi va yi ri unfair ku lwela ntiyiso. A redzi guys hi leswo loko ku ri amukeza mi suka ba ni kombela mi teka subscribe tin'wana ti-points ni ti skipini vhele loko se swi famba swi tlhela swi repeat the same thing swi tlhela swi ya ka hosi ngoma Mr Boss a ni skipa ku video yi kota ku va kahle.